Hello dosto, welcome to my YouTube channel. Dinini blog angka ang norangno kaisa thaisuk bagan phongnai. O thaisuk bagan angka yango iko nadi. O hasamtei kaima thango iko hasamtei. Iko yang khabo ayang mannai phaima lama. Ingka yang thango iko patni yang tei. Thaisuk bagan jeng tabu thaisuk bagan thalanya yang tei thalanya kawai. Patitana tongde. Iko thaisuk bagan abo labar bagan bisikti ma phayo himai. Iko labar bagan abo norang di phaigan malanya suja phaiga iko labar bagan abo ayang tei suja phaiganya iko yang tei habo iko gete bora kongma yang thapta dalok paithak jora nai tongdi yang tei get habka nang da phongnai iko thaisuk buhang bosa bosa kain thai tongo iko abo chikon jat kongma tongo yang tai khata gura khai tormai yang lan khai haja kan thai tongmo yo kubang mon bo thai tongmo yo jeng thangpuro abo ga yang chini yang bakhang no chini nok ba 3 kilometer chalana thaisuk bagan 3 kilometer chalana nok phanya kana phemano satung tungmani mar adino thangpuro sarego thango haibon satung tungmani ali ko thaisuk ba thaisuk na jangai tong yo thaisuk na jangai tong ade marang tong ba na chali ka thayo kung mase dolok pora kong mase kayang ka asuk jang nai chair rok bui phaika chumani mani rok jaga rok tongbai ta aro nok rok tongo iko norok phaine phimano thaisuk rok iko korokoto borai buphang rok kwbangma sa jaga o iko thaisuk khopjak bulai digara ritoni tabono khai thaisuk korokoto rang borai yamo khai norok phaine phimano dolok iko thaisuk digara rejak mo khai tonibo dolok norok iko thaisuk kororo digara ritoni mayo obo khe androsa bagan androsa bongbai jat korokoto tongo wasina phuntui ingkai chikon sasa gana na hai korokoto obo androsa bagan kwbangma line khai kaijak tongo abo norok phaine phimano obo kwbangma androsa bagan koto mamango naisaro chikon hai phuntui korokoto mangsa bo a jaga o naithok dolong norong phaine haibadi yang to ai kheto ro mai boroni bagui alok bai haska tonjama ma omongka hapungsi halap tolao khai kheto mangsi yang kheto naithok tong jaga kaham kai jeng adino thangjak blai ko androsa bagan mo korokoto kwbang khanogo jaga o borai buphang rok androsa buphang rok mamang thaisuk bo tongo iko ta thaisuk bo plastic khoptoni paper khobui yong chaya tikhe amo khe dragon iko bwthai chikon thaijak korakho dragon buphang bangmani line khai tong naithok khai tongo oro rogo shooting rok khaiga cheng mochangano naithoknai shooting rok khaiya hingkai ba thasung tongo line khai kaijak tolao sako tonimo borok yong rok jabra rok chaya tikhai thaska borok kai tongo saf sutra khai tongo a jaga o naithogo jaga thasung tongkai dol norok bo phaine haibadi ano chikon sa block bai ma tongkha nai dragon boso scenery thasung tong shooting khaina rok chawa jaga naithogoi tong thaska kaisa borok haile abono yang mona hidai ko yang halap tei ayang morang tonghangkai yang ti line ka pala kai tonmai borok iko buphang dragon buphang mamang obo bangmule mo kaijak borok mo bwthai thai phalka kai lak mana na ba iko nang mo khab bwthai phano kosom jat bo tongo nongora iko dragon bwthai chikon bwthai iko korakota moyakho
mun purwashi thani na tho jong ka tha sangai sinari rok tolabo jab sob somay sparo sap khai mo tong na bo aja ka bo dolok bahing jaba kya ano chikon sa blog saja ka comment khadi tai share khadi tai subscribe ba khari de tai ang phani salote ba kaham kaham sama hai video ti henyam tunani bagai ano comment khai sadi video kaham khajini bagai nahare bosung tara ga phra tha sung dong tla ba borok bangmu na jaga oi ang ti bang ang borok bang notice leta yang borok kom jaga ti sakata thas ka khai jang dong ka ba bai ma to khandol comment khai sadi ano chikon sa blog